Abariisa barikwingana 100 omuri Lyantonde nibo bahairwe obudeeya bw'orwezo bwa kiro 50 buri omwe ngu bongyere kuhinga obunyaatsi bw'ente zaabo okutunga omutindo gurikwesiimisa. Bw'otunuulira Uganda nga bw'etambula, kumpi ebitundu ataano biri mu kulunda n'okulima. Kitegeeza ki nti half y'economy almost eri mu agriculture. Na bwanyima bahikireho omusiri gw'ebinyaatsi ogwa veterinary ogwa Lyantonde okushoma aha mbyara n'endeeberera yaabyo. Kuba nikwo okuba waabyaire ekinyaatsi nk'eki ahagati y'ebinyaatsi nk'ebi, noija kuteeraho akafuregye ahu amababi nk'aga garikuba nigakoma. Nikimanyisa ngu emizi yaamwe nimwo erikukoma kugira ki? Kuhika. Hati oteereho akafuregye ogyende noonaganagamu kwonka oreebe ngu kiro abiri na itaano zaawe zaaza omu ki? So nikirugirira scale yaawe, scale yaawe yaaba eri mpango hatariho farmers abakuhinga 70 or so acres oshanga aine nka 75 acres z'ebicoori hati ogwo naaba naayenda machines ibiri ninga ishatu. Basiimire enkora ya gavumenti ahabw'okubutuura entaasya yaabo kandi abahairwe orwezo oru bashabirwe okurukuuma gye. Ngaga abiri bakatufeke tusazise ebiseera bino naye ogenda nebakaweesa mu town gwe omuntu okewesiza takisobola kali technical ketagamu omuntu omukugu tulina omusajja akaweesa nabujako emitwalo aga asatu kyensuubira nti omuntu owabulijjo aba azikolaki aba azisobola. Abantu abaine eitaka rya hiika ibiri n'okugaruka ahaiguru nibo baraaganyirwe omu nteekateeka egi emazireho miriyoni 25. Omuganda makuru abahingi n'abariisa omu disiturikiti ya Ibanda boorekire omutindo gw'obuhingi n'oburiisa ogwetsirwe Farmers Field Day. Abahingi omu mworeko ogu bashomeire owa Nagel Tukasingura embyara y'emitumba ey'omurembe. The biggest advantage n'okugira ngu one twineho nyingi nori sure ngu variety y'omutumba ei orikwenda niyo bakuhereza. Ku orarugye oti nyowe niinyenda ku specializinga omu kuhinga entaragaza nori sure ngu n'okuhinga entaragaza. Secondly abantu abaingi nibairuka baza omu ntookye z'abantu kwonka oshanga first of all wayihayo omutumba gurwaire kajunda okigureeta omu musiri gwawe omusiri gwona gukwatwa kajunda. Habaireho n'okworesa omwani, okuriisa ebyenyanja hamwe n'ebindi eby'omurembe. N'egomborora erikuhinga munonga kandi erikuhingira esente. Nka puroguraamu ya gavumenti oku tugyorokyeriire kuri ngu twatunguura obuhingi, twaruga omu kuhingira enda twahinza aha kuhingira esente. Baingi abahingi baitu abatiize aha boona bakatureningwa kandi wabagambira eki bashemereire kuba nibakora. Kwonka bari aha N'abo bakye abarikuruga omu magomborora gaitu ga Ibanda abu baashomeise kandi bakakwata. Bamwe omu bahingi abakozire kurungi bahairwe ebirabo, Gashakwa Sandeke William na Timothy Mushabe.